Son dönemde herkes sürekli olumlu düşünün, olumlu düşünün, iyi olsun diyor. Evet, böyle bir furya var. Bu furyaya karşı değilim, aksine şiddetle destekliyorum. Ama sadece olumlu düşünün demekle olmuyor. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaş? Bunu da göstermek gerekiyor. İyi düşünmenin, olumlu düşünmenin gerçekleşebilmesi için aslında bir takım egzersizler yapmak gerekiyor. Neden egzersizler yapmak gerekiyor? Çünkü aslına bakarsanız olumlu düşünmenin tam tersi, yani olumsuz düşünme bizim kötü bir alışkanlığımız ve bu alışkanlık senelerdir bizim beynimizde yer etmiş durumda. Dolayısıyla öyle bir anda hadi olumlu düşünelim dediğin zaman o alışkanlığı birdenbire değiştiremeyebilirsin. O zaman ne yapmak lazım? Önce şuna bakmak lazım. Olumsuz düşünceler beyinde nasıl oluşuyor? Neden biz olumsuz düşünüyoruz? Önce bir ona bakmak lazım. Ardından da peki bu olumsuz düşünceyi nasıl olumluya çevirebilirim? Bununla ilgili hangi egzersizleri yaparsam bana faydası olur? Bunları incelemek lazım. İşte ben size önce bunları anlatacağım. Şimdi olumsuz düşünceler nasıl oluşur? Bir kere zaten evrimsel olarak bizim beynimiz olumsuz düşünmeye biraz meyilli. Neden meyilli? Çünkü olumsuz düşünmek beni hayatta tuttu. Olumsuz düşündüğüm zaman riskleri hesapladım, korktum, kaygılandım ve tüm bunlar benim türümün devamını sağladı aslına bakarsanız. Çünkü bu sayede ben bir takım risklere girmemiş oldum, bir takım tehditleri hesaplamış oldum. Evet, peki güzel. Bu şekilde böyle bir meyil var zaten benim beynimde. Ama bu değiştirilemez mi? Belli ölçüde değiştirilebilir tabii ki. Olumsuz düşünmemin nedenlerinden bir tanesi bu. Güzel. Benim bundan önceki atalarımın da bu şekilde düşünmüş olması ve bunun benim türümün devamını sağlamış olması. Bunun dışında neden olumsuz düşünüyoruz peki? Şöyle bir bakın etrafınıza. Olumsuz düşünmek için çok sayıda neden olduğunu görüyoruz. Neden bunu söylüyorum? Özellikle medyadan bize pompalanan, işte televizyon programlarından, haberlerden, televizyon dizilerinden, gazetelerden, internet sitelerinden incelediğimiz kadarıyla neyi görüyoruz? Her seferinde korkunç haberler, korkunç bir takım hikayelerle karşılaşıyoruz. Ve tabii ki tüm bu hikayeler beynimize neyi öğretiyor? Hayat çok kötü, insanlar çok kötü, çok dikkatli olmam lazım düşüncesini yavaş yavaş yerleştiriyor. Sadece bu mu? Çocukluktan itibaren annemizin, babamızın bize sürekli pompaladığı bir takım inanışlar, düşünceler, fikirler, sadece anne babamızın değil, öğretmenlerimizin, arkadaşlarımızın anne babalarının, yani toplumumuzun içerisinde yer aldığımız sürece o duyduğumuz tüm sözler bizde bir takım negatif düşüncelerin oluşmasına sebebiyet veriyor. Yani işin sosyal bir boyutu var. Annemizden, babamızdan, toplumumuzdan öğretilen, medyadan bize pompalanan. Tabii bunu sadece bizim toplumumuz için söylemiyorum. Bizim toplumumuzda biraz daha yoğun olmakla beraber çoğu toplumda bu var. Yani sistem bizi önce mutsuz ediyor, ardından bize mutluluğu satıyor. Dolayısıyla bunun üzerine kurulmuş bir düzen zaten mevcut. Peki ben ne yapabilirim? Ben farkında olabilirim mesela bunun ve kendimi bunlara daha az maruz bırakabilirim. Yani nedir? Mesela çok karamsar içerikli yapımları, çok karamsar içerikli haberleri, kitapları, müzikleri dinlemeyebilirim mesela. Bu şekilde kendimi koruyabilirim. Kendimi koruma yollarından bir tanesi bu. Çünkü aslında hiç farkında olmadan sizler seyrettiğiniz o dizilerde, İzlediğiniz filmlerde, okuduğunuz kitaplarda, izlediğiniz haberlerde orada hoşunuza giden karakterle bir özdeşleşme yaşıyorsunuz ve onun dünyaya bakış açısı, onun seçimleri, onun tercihleri sizin de tercihlerinizi, seçimlerinizi ve fikirlerinizi etkiliyor farkında olmadan. Dolaylı ya da direkt bir şekilde bunlar sizi etkiliyor. Dolayısıyla ne diye düşünüyorsunuz? Hayat çok kötü, ben çok mutsuzum, insanlar çok kötü. Tabii bunu böyle direkt olarak düşünmüyor olabilirsiniz ama bir şekilde bu sizin bilinçaltınıza yerleşiyor ve etkiliyor duygularınızı, düşüncelerinizi. Şöyle 80'li yıllardaki yapımlara bir bakalım, müziklere bir bakalım özellikle. Aslında günümüzde de arabesk müziğe baktığımız zaman sadece arabesk müzik değil, pop ya da rock olan ancak sözleri son derece arabesk olan bir takım şarkılar var. Yani dinlediğiniz zaman
ben zaten her acının tiryakisi olmuşum, batsın mı dünya dediğiniz, yanlış anlamayın, belki aralarında çok güzel eserler de var. Müzik olarak bizi gerçekten çok etkiliyor olabilirler. Ama sürekli bir biçimde bunlara maruz kalmak bir şekilde bizim düşünce yapımızı etkiliyor ve bizler karamsarlığa doğru yöneliyoruz. İşin bu sosyal boyutu, birazcık biyolojik boyutu da var tabii ki. Biyolojik boyutu nedir? Birincisi dedik ki işte atalarımızdan bize miras olarak gelen bir takım eğilimler var olumsuz düşünmeye karşı. Bir de şu var, beyinde alışkanlıkların oluşumu var. Yani ben sürekli olarak herhangi bir şeyi tekrarladığımda, tekrar yaptığımda biliyorsunuz bu alışkanlığa döner. Çünkü beyinde bununla ilgili bir biyolojik durum söz konusudur. Sinir hücrelerimiz arasında o sürekli tekrar ettiğiniz şeyle ilgili sinir hücreleri arasında bir bağlantı oluşur, bir yol oluşur adeta. Siz bir şeyi bir kere yaptığınızda beyninizde ince bir yol oluşur önce bu sinir hücreleri arasında. Bu şeyi sürekli tekrarladığınızda ise o yol kalınlaşır ve adeta halatlaşır. İspanyollar çok güzel söylemişler, bir sözleri var, diyorlar ki alışkanlıklar önce incecik bir örümcek ağı gibidir, sonra halatlaşırlar. Olumsuz düşünme de böyle aslında. Ben bir kere olumsuz düşünmeye başladığımda adeta beynimde şöyle düşünün, bir kas gelişiyormuş gibi düşünün. Bir kere olumsuz düşündüğümde, olumsuz bir şarkı dinlediğimde, olumsuz bir şeyler izlediğimde beynimde bununla ilgili bir bağlantı oluşuyor. Ve ben bunu defalarca tekrarladığımda, sürekli hayat hakkında şikayet ettiğimde, sürekli olumsuz düşündüğümde, her seferinde negatif insanlarla görüştüğümde ve negatiflik yaşadığımda beynimde oluşan bu bağlantı her geçen gün kalınlaşıyor ve halatlaşıyor. Halatlaşmasının şöyle bir yan etkisi var. Şimdi bu halatlaşmanın amacı ne aslında, beyindeki bu halatlaşmanın? Beyinde bilginin daha hızlı ilerlemesini sağlamak. Herhangi bir bağlantı halatlaştığında o bilgi, o bağlantı üzerinden giden bilgi çok daha hızlı biçimde akar. Mesela şöyle düşünün, araba kullanmayı yeni öğrenmeye başladığınızda beyninizde bununla ilgili bağlantılar henüz zayıf konumdadır. Ve sizler mesela vites değiştirirken, arabayı kullanırken hala biraz yavaşsınızdır. Yani çok seri hareket edemezsiniz. Neden? Çünkü beyinde onunla ilgili bağlantı henüz zayıf. Fakat sizler 10 senedir sürekli araba kullanıyorsanız 10 senelik bir şoför artık vites değiştirirken düşünüyor mu? Çok daha seri bir biçimde hareket ediyor. Otomatik olarak bir takım hareketleri gerçekleştiriyor. Yani bu halatlaştırma davranışlardaki ve düşüncedeki otomatikleşmeyi beraberinde getiriyor. Beyin bana diyor ki ya sen madem bunu sürekli yapıyorsun, ben senin işini kolaylaştırayım. Sen artık bunun üzerine çok bilinçli dikkat verme. Ben bunu otomatikleştireyim. Sen düşünmeden de bu hareketi yapabil diyor. Yani aslında yine benim iyiliğim için bir şey yapıyor. Fakat gel gelelim ki iş olumsuz düşünceye geldiğinde beynin bu özelliği benim zararıma işlemeye başlıyor. Nasıl oluyor? Ben artık otomatik bir karamsar olmaya başlıyorum. Elimde değil, çünkü beynimde olumsuz düşünmeyle ilgili bağlantılar halatlaşmış durumda. Yani beynimin olumsuz düşünme kasları son derece güçlenmiş durumda. Bunun sebebi ne? Benim sürekli ona olumsuz düşünme egzersizleri yaptırıyor olmam. Yani sürekli olumsuz düşünüyor olmam. Peki otomatik karamsarlar ne yapar? Otomatik karamsarlar sürekli negatif düşünmeye meyillidir. Mesela yeni bir insanla tanışır. Ona baktığında direkt olarak der ki şu özelliği ne kadar kötü. Ya da hemen ondaki negatif bir yönü bulmaya çalışır. Hatta o kişi ona iyilik yaptığında altında yatan niyeti bile aramaya çalışabilir. Bana böyle bir iyilik yaptı. Acaba benden bir beklentisi mi var? Neden böyle bir şey yaptı? Mesela bir ortama girer, hemen negatif özellikler onun dikkatini çeker. Aman ne kadar da karanlık bir yer. Bir restorana gider mesela, hemen yemeğin kötü yönlerini görmeye başlar. Yani seyrettiği şeylerde, izlediği şeylerde, yaşadığı olaylarda hemen beyin otomatik olarak negatif olanları görmeye ayarlanmıştır. Bunun sebeplerinden birisi de daha doğrusu beynin olumsuz düşünme kaslarının güçlenmesi ve halatlaşması, yani o davranışın otomatikleşmesidir. Peki otomatik karamsarlar, sözüm size. Otomatik karamsarlık bir kader midir? Yani bu benim kaderim zaten. Ben böyle doğdum, artık böyle gider mi? Hayır, tabii ki değil. Bunu değiştirebilirsiniz. Peki nasıl değiştireceğim? Şimdi dedik ki hani o beyindeki halatlaşma da etkili ya bunda. O zaman
şöyle bir şey yapmak lazım. Bu halatı biraz zayıflatmak, biraz çözmek lazım. Peki bu halat nasıl zayıflar? Kullanılmayan halatlar zayıflar. Yani bundan sonra eğer negatif düşünceyi hayatınızdan olabildiğince çıkarmaya çalışırsanız, negatif dil kalıpları, negatif kitaplar, negatif insanlar, negatif hikayeler, negatif yorumlarınızın farkına varıp bunları durdurmaya başlarsanız zaten yavaş yavaş o bağlantıyı kullanmamaya başladığınız için bağlantınız zayıflayacak. 2. Başka ne yapmak lazım? Beynimde olumlu düşünme ile ilgili bağlantıları o zaman güçlendirebilir miyim? Evet, olumlu düşünme ile ilgili bağlantıları güçlendirmem ve bu sefer onları halatlaştırmam lazım. Yani otomatik iyimser olmam lazım. Olabilir miyim? Olabilirim. Nasıl olabilirim peki? Şimdi bir kası güçlendirmek için ne yapmak lazım? En az 3 ay, hatta ortalama 6 ay egzersiz yapmak lazım. Ağırlık kaldırmak lazım mesela. Düzenli bir şekilde bir de bunu yapmak lazım. Beyindeki olumlu düşünme kasını güçlendirmek için ne yapmak lazım? Düşünce egzersizleri yapmak lazım. Peki nedir bu düşünce egzersizleri? Hemen size bunlardan birkaç tanesini anlatayım. Mesela bir tanesi. Çok basit. Bakın bu arada anlatacağım egzersizler öyle çok zor karmaşık şeyler değil. Çok basit ama etkisi bilimsel olarak kanıtlanmış şeyler. Bunlardan bir tanesi beyninizi olumlu yönde düşünmeye zorlayan bir egzersiz. Bakın Harvard Üniversitesi'nde bir araştırma yapılıyor. Olumsuz düşünme eğilimine sahip çalışanlardan bir grup oluşturuluyor. Ve bu gruba deniliyor ki 3 hafta boyunca size bir ödev vereceğiz. Bu ödevde ne yapacaksınız? 3 hafta boyunca her gün bir not defteri tutacaksınız. Ve bu not defterine her gün o güne dair minnettar olduğunuz, iyi ki olmuş dediğiniz, şükrettiğiniz 3 tane madde yazacaksınız. Ve her gün farklı şeyler yazacaksınız. Bakın bu çok enteresan. Her gün farklı şeyler yazmak işte işin zorlaştıran kısmı. Yani bir nevi aslında bizim inancımızda da var olan şükretmek egzersizi diyebiliriz buna. Her gün hayatınızda var olduğu için, her gün o şeyle karşılaştığınız ya da o şeyi yaşadığınız için şükrettiğiniz 3 tane madde yazmak. Şimdi nasıl yani ya bu o kadar etkili olur mu diye düşünebilirsiniz. Gerçekten de bu kadar etkili. Neden bu kadar etkili? Şimdi ilk günler klasiklerden gidersiniz genellikle. İşte iyi ki sağlıklıyım, iyi ki bir işim var, iyi ki eşim var, iyi ki çocuğum var. Bunlar tabii ki şükredilmesi gereken çok güzel şeyler. İlk günler yazdım bunları. İkinci gün oldu, üçüncü gün oldu. Ben ne yazacağım? Bak ben ne yazacağım demeye başladığın noktada beyni zorlamaya başlıyorsun. Farklı düşünmeye ve yeni bağlantılar oluşturuyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun biliyor musun? O algıda seçiciliği yaşadığın olumlu şeylere karşı göstermeye başlıyorsun. Ve bütün bir gün boyunca bakıyorsun. Bugün ne iyi oldu? Bunun peşinde oluyorsun. Bunu avlamaya çalışıyorsun. Dolayısıyla alıcıların bu yönde gelişiyor. Alıcıların açık oluyor hayatındaki iyi şeylere karşı. Bu sefer ne oluyor? Bu sefer mesela şunu diyebilirsin. Ya ben her gün rutin bir işte çalışıyorum, gidiyorum, geliyorum. Allah aşkına her gün şükredecek ne olabilir ki? İşte hiç de öyle değil. Hiç de öyle olmadığını görmeye başlıyorsun. Ufak tefek şeyleri de yazabiliriz bu arada. İlla bu şükrettiğimiz şeylerin çok kutsal, çok büyük şeyler olması şart değil. Ya bugün yolda Ahmet'le karşılaştım. Uzun süredir görüşmüyorduk. İyi ki onunla karşılaştım. Al sana bir tane madde. Ben buna iyi ki olmuş listesi diyorum. Ya da şükretme listesi de diyebilirsiniz. İyi ki olmuş listenizde her gün 3 farklı şey yazmak aslında da zannettiğiniz kadar zor değil. Çok kolay. Bakmaya başladığınızda görmeye başlıyorsunuz. Ve bu sizin farkındalığınızı arttırıyor. Bakın Dostoyevski'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki insanoğlu hayatta hep başına gelen felaketleri saymaya alışkındır. Oysa başına gelen iyi şeyleri de saysa hayatın ona yeterince güzellik sunduğunu görecektir. Aynen böyle. Bu egzersizi 3 hafta boyunca yapın bakalım. Aradaki farkı göreceksiniz. 3 hafta sonra gerçekten de olumlu düşünmeye daha eğilimli olduğunuzu fark edeceksiniz. Neden? Çünkü algılarınızı açacaksınız. Olumlu düşünme kaslarınızı çalıştıracaksınız. Alın size olumlu düşünmek için gerekli egzersizlerden bir tanesi. Bir diğeri ne? Otomatik iyimserlik demiştik.
Bunun için kasları güçlendirelim demiştik. Otomatik iyimserlerden en ünlülerinden bir tanesi Pollyanna'dır, değil mi? Pollyanna gerçekten de iyimserliğiyle hikayelere konu olmuştur. Bazen de insanlar dalga geçerler diğerleriyle. Yani aman Pollyanna mısın deriz, küçümseriz iyimser düşünen insanları. Oysa yapılan araştırmalar gösteriyor ki sağlıklı bir Pollyannacılık ruhsal sağlığımızı ve bedensel sağlığımızı ciddi anlamda olumlu olarak etkiliyor. Nasıl mı oluyor? Bakın, orta ve ağır derecede depresyon hastalarıyla ilgili yapılmış bir araştırma var. Bu araştırmada ne yapmaları isteniyor hastaların? Şunu yapmaları isteniyor. Başlarına gelen kötü olaylarla ilgili iyi yönler bulmaları isteniyor. Başınıza gelen olumsuz olaylarla ilgili iyi bir yön bulmaya çalışın. Yani Pollyannacılık oynayın. Bunu düzenli bir biçimde yaptıklarında hastalar, aylar sonra iki hasta grubu karşılaştırıldığında, bunu yapan ve yapmayan hasta grupları karşılaştırıldığında bu egzersizi yapan, yani başına gelen kötü olayların iyi yönlerini bulma alışkanlığı geliştiren hastaların çok daha hızlı iyileştikleri görülmüş. Peki o zaman ne yapacağız? İşin iyi yanını bulacağız. Ben buna işin iyi yanı egzersizi diyorum. İşin iyi yanı egzersizini hayatınıza sokmaya çalışın. Başınıza gelen olaylarda, sıkıntılarda hep iyi yanını görmeye çalışın. Aslında bu yine bizim inancımızda var. Hani her şerde bir hayır vardır derler ya. O şerdeki hayrı görmeye çalışın. Genellikle bunu biz başımıza gelen olaylardan belki aylar sonra, belki yıllar sonra görebiliyoruz. Etkisi geçtikten sonra bak aslında bunun da bana böyle bir katkısı olmuş diyebiliyoruz. Bunu tam o sırada yapsanız çok daha etkili olur. Başınıza kötü bir olay geldiğinde en basitinden bu kötü olay size ne öğretti? Her olay aslında bana bir şey öğretir. Acı da olsa, tatlı da olsa bana bir şey öğretir. Bu olay bana ne öğretti? Bu olayın iyi yanı neydi? Bu olmasaydı daha kötü ne olabilirdi? Bunları düşündüğünüz zaman işin iyi yanı egzersizini çok daha rahat yapmış oluyorsunuz. O zaman bakın, olumluluk kaslarınızı, beyindeki olumluluk kaslarınızı güçlendirmek için işte size 2 egzersiz önerdim. Bunlardan bir tanesi Pollyannacılık egzersizi, bir diğeri de şükretme egzersizi. Çok basit ama çok etkili. Bunları bir ay boyunca her gün uygulayın. Uyguladıktan sonra deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Altta yorumlar serbest. Görelim.